nibyo koko turi hano kuri boda, turi live gatanu ku kandi, amakuru yizewe agomba kukugereraho ku gihe. Icyo usabwa no gukanda subscribe, mumfashe twakire General Omega ku kazi gakomeye M23 yakoreye u Rwanda. Yazanye Gakwerere n'abandi bagenzi be 13, isi yose bibona izanye Omega n'abandi bagenzi bagera kuri 27 bamurinze. Uyu General Omega niwe wari umuyobozi ukomeye wa FDLR, niwe wari perezida wa FDLR, aho bivugwa ko vice perezida ngo yari Ndayishimiye, perezida w'u Burundi. Ibyo ngibyo sinzahari buze kubihakanira, kuko amakuru uyu Omega yahaye M23 mu gihe cyose mumaranye yaramubitse ko yapfuye. Ibyo byatumye Ndayishimiye agira ubwoba, ni hahandi yahoraga yiriza ngo u Rwanda ruramuteye, ko yarazi ko abakorana nabo bamaze gucakirwa. Azi neza ko nibatanga amakuru imitutu y'u Rwanda izahita yerekeza mu gihugu cy'u Burundi, bitewe n'umugambi mubisha u Burundi bwateguraga bwo gutera igihugu cy'u Rwanda. Ibi byatumye Ndayishimiye ava iwe mu rugo yikoza hano mu ishamba rya Kibira, baza gutoza izindi FDLR, ariko nazo ziratsindwa, zikubitwa n'inkuba, zikubitwa ngo na Red Tabaro, ariko ni inkuba yazikubise. Nacyo ndibuze kukibagezaho. Ikindi kintu gihari kandi kirenze, nikyo uyu General Omega ari wagabaga ibitero bikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yabigabye nko mu musozi wa Muhe, aragenda bigaba muri za Busasamana, muri za Kinigi, ndetse no muri za Biryige, muri za Jyabizige. Uyu niwe wagabye ibyo bitero. Murabona izo ntare za Sarambwe zakoze icyo bita Panuwa Security, kuko bazi neza yuko icyo bazanye ari ikishi, bagifata ng'ikihebe. Amakuru amwe ntaratohoza neza, tuzamenya bitewe n'inkiko gacaca ibyo zizatangaza, kuko ngo baciriwe urubanza. Aremeza neza ko uyu mugabo ngatigeze akora genocide, ahubwo yarayoboye batayo ya 94, bityo bagitsindwa ngahita ahunga. Uwo bita General James Kabarebe retired yamusabye ko bataha. Umutipe yigira wa danje, avuga ko adashaka gutaha. Muri uku kwanga gutaha rero nibwo M23 yamusanze mu misozi no mu ntake za Nyiragongo, haraza Kanyamahoro, barahagwanira cyane. Uyu ngo niwe wateguraga imbunda zose, yitaga amazina menshi, harimo amazina yitwa za Mirefu, yita amazina menshi. Intare za Sarambwe ariko zirapanura, urabibona neza. Dokira kibunda bakita ngo kira. Abazi izina ry'imbunda mugerageze mumbwire bano bana zino ntare za Sarambwe. Kino kiboro uyu mutipa hetse uyu ugiye, uwo ngo ugiye gukata uhagaze uri muraganiriza mugenzi we uwo barenzeho. Mumbabare mumbwire ubwoko bw'intwaro ngo bwitwa ngo iki, aho ngaho muraba munkoreye akantu. Iyo ni intare ya Sarambwe mwayibonye, ibifite udutelefone duto twatundi tudakururwa na satellite, mu buryo bwo kwirinda ko ba General Masunzu ndetse na ba Chilombo bahakubita icyo bita ikibombe, bityo kikaza kuba cyabahitana. Niyo mpamvu baba bapanuye, banirinze ibintu by'amakomunikasiyo bienvenue. Hano urabona ni kuri boda neza, abanyamakuru benshi bahateye, amakuru yizewe nayo abagomba kuba hari. Ariko mbibutsa ko Inkuba TV iri kubinyuzaho live, mujyeho muyishigikire, muyikandire subscribe. Nanjye muraba mumpaye umugati, muraba mugize neza cyane. M23 rero ngo hari abandi ba generali ndetse n'abakoroneri 3 yacakiye, irimira banigana iforo n'aba Barundi. Abo ngabo yabarobye muri za Uvira. Ndibuze no kubereka ibiri kubera muri za Uvira. Dufiteyo drone yacu none hayamaze kugerayo, irimo irafata amashusho. Mu kanya gato mu kiganiro kiri imbere turibuze kubereka uburyo zino drone zacu zirimo kugenda zikurura aya makuru ziyabagezaho gatanu ku kandi. Icyo usabwa nta kindi ni ukugumana natwe, kandi ugakomeza ugakanda subscribe ku makuru yizewe. Ariko ufata n'amasegonda makeya, ni wandikamo Inkuba TV, ni YouTube hitiza bwa mbere ifite logo itukura,
munyarukireyo muri benshi. Rero kuri aya makuru yizewe, bamwe baremeza neza ko M23 ikimara gucakira uyu Omega yari yakomerekeye ku rugamba. Byari ngombwa ko batangaza ko yakomeretse mu buryo bwo kujijisha leta ya Kongo, bahise batangaza n'iby'urupfu rwe. Ariko uyu mugabo ni muzima, ni ingege, yaravuwe, yabajijwe ibibazo byinshi, yanditse igitabo cy'ibibazo yabajijwe, atanga nimero de compte zose ziri mu gihugu cy'u Burundi, aho yanyuzaga saleri y'abano bandi ba FDLR bakoranaga. Bityo rero isaha n'isaha mugiye kubona uburyo yenda kwinjizwa hano kuri boda. Turirayivu 5/5 kugira ngo tuje turushaho kugenda tubahereza amakuru yizewe. Murababona, mwababonye, ariko bazabacakira uko byagenda kose. Ibyo mwigira byose muje mumenya ko nta wahemukiye u Rwanda ngo bimorwe neza. Ibyo nabibwiye Firemo mu kiganiro nakoze, naravuze ati Firemo yaragiye yisha muri Amerika, agira ngo muri Amerika ni paradise, ahandi tutagera, ingabo z'u Rwanda zitagera amahoro, abashaka amahoro bitagera. Arangije abayikojeje ukuyikoza mu matako y'akana gato yagafata ku ngufu. Ako kana gato yayikojejemo niko katumye n'ubundi bamwirukana muri Amerika. Akigera i Kigali yacakiwe n'ipingu, Interpol zibazikoza akazi kazo. Uyu mutipe bita Omega yagabye ibitero, niwe muntu wabwiye ngo Bertrand Bisimwa, aramubwira ko n'ubundi muri abicanye muri ibisambo bwo mumfashe muhite munyica. Ati n'ubundi mwaje mushaka kunyica. Bertrand Bisimwa aramureba aravuga ati se uyu mutipe w'umwiyahuzi uri muratwiyahuraho ngo tumwice, arashaka iki nonaha ko M23 itajije kwica? Reka tumureke tumwohereze iwabo mu Rwanda, amategeko n'amabwiriza bikurikizwe. Mu gukurikizwa rero nuko gahunda imeze. Nonaha rero ibintu bihinduye isura, ahagurutse mu mujyi wa Goma. Natwe turabakurikiye, urabona hano turi kuzenguruka kuri Kakarompwe, turamukurikiye isaha n'isaha turaba tubagezeho. Dore ngaho tugeze, ndagenda mvuga ko tumukurikiye cyane. Abanyamakuru ni benshi, twavuze ngo natwe amakuru yizewe reka tujye kwizanira iyi duduyi, tuje kuyizanira muri Kongo, tuze noneho natwe tuyishoreye tubereka uko situation zose zimeze. Mu gihe rero tumukurikiye n'ubundi no kuri boda naho nuko bimeze, ategerejwe n'itangazamakuru ryinshi byatejemo, nuko nkuko rirapanuwe riramutegereje ngo rimwereke isi yose. Hano ni kuri la Coronishe, kuri Grande Barriere, ahanyuzwe n'uyu nawe General de Brigade Gakwerere. Nuko nguko bimeze rero. Uyu akaba yafatanwe n'undi bita Gatera, akaba ari koloneli nawe witwa Gatera. Bamwe bari kwikanga ko ari Gatera gusa bagiye kuzana. Gatera ntabwo bahita bamuzana kuko Gatera yafashwe ku munsi w'ejo. Gatera rero ntabwo bahita bamuzana bataramukuramo amakuru yo mwakara agace ka Rubero. Bagiye kubanza bamukuremo amakuru ya haraza Kasogota, haramondiri ya FDL rugana muri La Corine. Nibamara kumukuramo za informo, nibwo natwe tumenya neza ko uyu nawe azaza mu kindi cyumweru. Icyo bita amakuru yacu tuba tugomba kwicaraho, turi kwiriba ry'amakuru, aho tuba tugomba kubagezaho amakuru umwanya kuwundi. Aya rero ni amakuru yizewe hano muri Republika na Demokarasi ya Kongo ku kibuga cy'imirwano gikomeje guhuza M23 za Uvira Wazalendo zirimo ziranyaruka. Mwese rero nguko mwarebye kino kiganiro, mureke duhurire kuri YouTube channel yitwa Inkuba, tubereke uburyo za Wazalendo zirimo ziranyaruka muri za Uvira. Zatangiye gukora icyo bita propaganda, zirimo ziravuga ko zatatse ngo M23 zigiye kwirukangana, ariko zirimo zirahunga mwo kabyaramwe. Nibwo nemeye ko FARDC na Wazalendo na FDL n'abarundi bose bitwa za funyafunya baba barimo barafunyika
abandi barimo baranyaruka. Naho nguko Omega ntabwo yashinze akarizo, ahubwo Omega yararwaye ariko yakize, agiye koherezwa hano mu Rwanda. Murakoze.